Tamoni bagwi nirok oro kuthum laikha? Hambai. Tini chwng kuthummani kheno hai chini Molsom dopha amo bwskang 28, 29 o January aro chini Molsom dophani Sengkrak festival wngnai. Bosor bwrwngno chwng hai khe khai tongo. Siri sitini chikno chwng abono o pandano chwng khaiwi tongo. Haini bagwi chini hoda okra rok chini Rai, Kanchan, Kanchikau, hwnkhe nini office ni samung tangnai, chini general secretary, hakhe parani Chaudhary Khandol, bebak baino chwng tini kokma chaplaikha o bwskang festival ni bagwi. Hwnkhe o festival o nirokni nograi rok sabo sabono invite khailaikha, sabo manjak phainai, abo kisa sai khna rwdi. Chini nograi chwng to jotono no chwng kobok kha, chini jotto chini bukung bara je Tiprasa 19 ta dopha tongmani, bo o hoda okra rokno baksa hoda okra tongo, Rai tongo, hakhe Naran tongo, Twiphang tongo, botorokno jotono no chwng 19 ta dophano joto okra rokno chwng invite khaio. Hwnkhe o festival o nirokni koi din cholinai? Abo 2 din wngnai, bolte 28, 29. Hwnkhe aro chini ADC ni charaphang adong chini CM bono bo chwng invite rwjak. Hwnkhe state ni mukhyamantri chini tribal welfare minister botorokno chwng invite khai tongo ta. Hwnkhe nini simung kisa sadi. O, ang kheno Molsom dophani amo BAP ni president, ani bumung kheno Jugal Krishna Molsom. Ham. Oni thrang tonang rwbo? O, pherang nana kala chubai. Oni kai rwbumno chongte, o, aimaton, 28, 29 hi January sunga, mela changada, festival changada, amo tasingni noboni, nakan har sona chang, maton ta tharu ngai ingai thorang tasingni, lampu ingai milang tasingni, Nerol parol ngai supui jaiti ngai, somaj sangha parmi pamai, mo Kristan, amo no Kristan, pangman mun ka omnin, mir ui tak ni hi mi kuang ai om thuyang kon, ngai ha na, chong na na kirtan na chang supui ngai, ai maton 28, 29 kan ha, er tongang, ai tintung honglung mai khom hamsin hong ril ta, Manik Saha, Mukhyamantri, Takhom Honga, Tribal Welfare Montri, Bikas Debbarma hama khom hongang chong, anungcho ADC ganta, kai osoche mata angkhom, Mukhyamantri, Purno Chandra Molsom, are Jamatia, sorry, Takhom hongang nakan, kai tongpui makhom, list kai ma peta, hongang aphulai khom hongang asoi, hongai ha honganga, sukpui ngai niram receive nahai tholom ngai, Sungan, munkan, ayom thai nung haluk, royat, hayat, jingan, chubai.